Oyaore tena. Takaria moti misuko. Akorwe kanisa ya Rejo Maria. Lero ni tukorie Pasaka. Tokuinyora ogukuku muturito Yesu Kristo. Tuachaka kurwa senjere musarwa kurwa sekirisia Saint Elizabeth biego. Wone turi njira tokwenda mpaka se kanisa ya Saint Stephen Kenyoro. Iga tokwenda tokurie bikebi kwenda tokuinyora biyesa akore twasenjera kwenda. Kabisa asenjera yoko inyora matesari yesa akore tu nkeke mo akore turocha aba Kristo ina bange mu tajetense mu bwato musaraba njira kimo akore mu bibiri bino. Okay, njira akore ngana intone tokuinyira matesari eta etirete gocha bona turustibi kote togotara kwenda ntubwata amasaba togo ira mpaka kero tuika mpaka se kanisa mpaka tunyere kero yosa betu asomusa mpaka gutinde kukwaye yone bitogo kora siri tukoria rero. Father chinga kitwate mechande mega sensei to ya Kenya bara ibaita makongwa mange message yaone ri tukoria rero Pasaka ni tukoria togo saberense itanyoro morembe naenda bara ibaita banyore chinga kichindoro banyare gutura. Kabisa ngana yo yamori gocha sabara ibaito chinga ki maberera manga ge siasa amara yo to tanto twarubonja ni abasabaro basikane mangana mange bateka tariberera sense. Kabisa twango mura gotebanga ikimugo mwa korali tukeli gochakera ikimambi mpaka weju. Okay, ri tukeli ndo togo chaka onye twachaka njira tokanda masaba tubwate chinsa togo chitwakorera se kanisa tomete chinsa kianda igore gona chigo konga torekerisime twachaka emisa emisa yakoru yaera kiro monto bara mpaka ntwachigocha nende tukorinda bari bwate ya Sunday. Kabisa twaba Kristo baba berega. I'm Deacon Collins Omondi. I'm one within the Diocese of Nyamira North Diocese. We are happy. Not that we are happy vile lakini we are happy with the Good Friday. The message which I can send to the Kenyans, let us enjoy what we enjoy as we know that others are also suffering. Okay. But the day of today, that is a day of enjoyment. The same day Jesus enjoyed with his disciple. Kabisa. Mama mmoja tupate mama tumalize na yeye. Mongina kebusi. Mongina yamba kebusi anchuo cha mongina. Kabisa. Mama, tatabinga muri tawo muna mwacha ke sabari na muna mogendrete kabireye. Na hande semi abantu bayito bono na kitubenda gwanchana to chakira muri tawo. Asa muri tangoro kumata Joyce yenu Kanyamare. Kanisa kutoka kanisa Nkerema. Tuachire asoro gendo ruiga. Asama goraya iga yukwingata twingatira matuko ye 40. Ndero tuachire kubugurio musaraba twarure kurubiego. Tuachire bono tokanda sensemo ya Kenyoro. So tokoiro musaraba. Okay. You want to say something? No tokoiro musaraba. Okay. Bono rende ejinechi ngenjo tokuegia. Unagie sate segete buna chandigete. Bono rende na intu nabatwaranga nabatu ekanise ya Rejo Maria ngima. Na bebwate chimbaratero cha Yesu. Tutauliza maswali mengine tafadhali. Ngoja. Asogokora tu. Okwengata okuna kimoko okaramune kanisa ito ya Rejo Maria. Tokwengata asogokonya bataka. Asogokora kero twa kurire wiki twengata twaire biegwa se kanisa. Twakonya bali bachandegete. Ibintu mbirororo bike tokwira kanisa. Munaweza endelea mukore gintu kirimo okora. Mutonyeko babwate kurumage. Ekero twairire tubwate bika 15. Okay, endelea. Ekero tubwate bika 15 14 one gatwekire gika gia gatano na kabere. Wana alo sabanga tutugame toire ka gia gatano na kabere. Yesu ngokwarense elia kabere. Go sasi matara Yesu toko banene. Ikiara ngwa wana kensa so musara. Yesu Kristo munyanguru bono kaiwete omonto otabwati chingoro akagwainse elia kabere asenjera ya Kalvario ajetio gotonyorera chingoro yoko vendrera asenjera ya ito ekeganda igoro amonene mayo semelia ekonusuano nya ebiberia ito bire ebinge omogweni ito otagoberie otorokerie toterene buya utige okogwanze ebibe kabere atoitore igoro retaria urisi ko bonda wa bojo wanja kwa okoregane sabu na igoro Ayana ndaye jaya seto nanto tiara beteya totobeka sotema Maria waijuire nema
wanyalire gesio kubwa bakungu na Yesu mwana wenda yao narene gesio mtakatifu Ikosabere ntabasare bono sakira yukuitamen Tata so mwana so moyo mtakatifu Kweta so wanja kwa Nyasaye timokase mirembe ya mavira Nyasaye. Amen. Kunguria ye. Taka nijipe. Asante. Na watu kana moja. Tinechinge njoto kuegia. Unagie sate segete muna chandegete. Kuano rindi na intu nabatwaranga. Nabatu kanise ya Recho Maria ngima. Nabibwate chimbaratere cha Yesu. Tutauliza maswali mengine tafadhali. Asogo kodra tu. Okwenga to kuna kimoko ukaramne kanisa ito ya Recho Maria. Atokwenga ta asogo konya bataka. Asogo kora kero twa kulire wiki twenga ta twaire ria gwase kanisa. Twakonya bali bachandegete. Ibintu mbirororo bike tokwega kabisa. Mnaweza endelea mkorege ntukilimo okora. Ebike bumwata mbere ngabere. Taro to inde bwate bika 15. Okay. Endelea. Taro to bwate bike 15 bone gatwekire gikagia gatano na kabere. Bona rusabanga tutugane toire kagia gatano na kabere. Tugamangu shimwe. Yesu ngukwarense elia kabere. Osa simatore Yesu toko wanene. Yesu Kristo munyanguru bono kaiwete omuntu otabwati chinguru akagwainze elia kabere asenjera ya Kalivario arigetie gutonyorera chinguru cyokogenderera buya asenjera yaito ekeganda igoro ekogenda igoro amonene mayo gosemeria ekerusio nonya ebibe byaito bire ebinge omugwani ito tutige okogwanse ebibe kabere atoitore igoro ritaria urisiko bonda wa boto wanja kwa okoregane sabu na igoro tutige okogwanse ebibe kabere atoitore igoro ritaria urisiko bonda wa boto wanja kwa okoregane sabu na igoro wanyalire gesio kobwa bakungu na